muchachas, ¿cómo están? Hola. Imagínense un lugar donde la noche es totalmente oscura, donde el cielo rompe 200 veces por hora y donde hay un silencio absoluto pero con una energía electrificante. Y no les estoy hablando de una película de ciencia ficción, les estoy hablando de la tormenta y del fenómeno meteorológico más constante de la Tierra. Y adivinen cuál. El relámpago del Catatumbo. Bienvenidos a nuestro espacio. Mi nombre es Oscarina Marcano y estoy acompañada de Andreina Lita y Julianis Suárez. Y estamos aquí para descifrar uno de los problemas o de las situaciones más impresionantes de nuestra Venezuela y del mundo. Porque estamos hablando del relámpago del Catatumbo. Vamos en esta oportunidad a mostrar hipótesis de lo que pudiera haber sido los orígenes de esta situación, si es que se trata de la ira de los dioses, como lo decían antes nuestros, valga la redundancia, nuestros ancestros, o si se trata de una compleja reacción química que nos está salvando la atmósfera. Estar aquí. Imaginen ver las luces del lago de Maracaibo para entender por qué durante siglos se pensó que era algo sobrenatural. La realidad científica es fascinante. ¿Por dónde empezamos? Bueno, vamos a empezar por el mito entonces, Juliani, porque se dice que las etnias pensaban de que esto era un conjunto de luciérnagas que alumbraban el cielo, que alumbraban la atmósfera, pero se dice también que en la época colonial esto funcionaba como un faro y se le decía que era el faro de Maracaibo, quienes guiaban a los navegantes para ese entonces. Es increíble, Andreina, es un faro natural. Pero para pasar de la realidad al mito, ¿por qué ocurría justo allí? No es casualidad, ¿Verdad? Tenemos el lago de Maracaibo cálido y húmedo. Alrededor tenemos dos gigantescas paredes. La primera, que es la Sierra de Perijá. La Sierra de Perijá, exacto, Oscarina. Y la otra, las cordilleras de Mérida. Claro. En el día se calienta el agua y se evapora. También, chicas, por las noches el frío baja y se calienta con lo caliente del lago. Bueno, allí eso sería como que el motor térmico de esta situación. De verdad que es bastante impresionante. Agregando algo más a lo que estás mencionando, Juliani, sabes que esto no es simplemente agua y viento, o viento y agua. Esto es un fenómeno que ha sido reconocido hasta por récord Guinness, por la NASA, porque en 2014 se pronunciaron nombrando el Catatumbo como uno de los fenómenos más importantes de Venezuela y del mundo. 150 relámpagos por kilómetro cuadrado. O sea, esto es algo impresionante, nunca antes visto en ninguna otra parte del mundo. O sea, literalmente es la capital mundial de los rayos. De los rayos, sí. En ninguna otra parte se ve esta reacción o esta situación. Pero Karina, mencionaste algo al principio de que esto reparaba la capa de ozono. ¿Esto es mito o es realidad? Bueno, deberían de dejar eso en los comentarios, la opinión de lo que ustedes piensan o de lo que han escuchado, sus ancestros, qué le han dicho, porque supuestamente ellos era la ira de los dioses. O sea que hay mucho más de geografía, de viento, de mitología y de todo esto, pero en realidad, ¿qué piensan ustedes? Pero un proceso químico vital, ¿por qué? O sea, ¿de qué está conformado estos gases? Que sale de los pantanos de la zona. Esto ayuda a aumentar la conductividad del aire, como la ira de los dioses, pero en realidad es un proceso químico vital. Ecosistema muy frágil. De hecho, hace mucho tiempo este faro se apagó y la gente entró en pánico. Cierto, Andreina. Eso fue una alerta para todos, ya que si destruimos el entorno se apaga el faro. Muy cierto, Juliani. Bueno, yo creo que de todo esto nos llevamos una lección súper importante, porque evidentemente el relámpago del Catatumbo no es simplemente un show de luces para turistas. Estamos hablando de un patrimonio natural de nuestro planeta y de nuestra tierra, específicamente de nuestro país Venezuela. También vendría siendo un termómetro importantísimo para la salud y por supuesto para nuestra capa de ozono. Así es, la próxima vez que vean una foto
de luces anaranjadas y moradas sobre el lago de Maracaibo. Recuerden de que esto es la fábrica de la respiración eléctrica de la Tierra. Gracias por escucharnos hoy. Esperemos haber aclarado las dudas sobre leyendas y ciencia. Esto fue todo por hoy, por este episodio. Esperemos que haya sido de su agrado. Esperemos también esos likes y que compartan nuestro podcast. También es importante que dejen sus comentarios y nos digan de qué otro fenómeno quieren que estemos hablando para la próxima, ¿ok? Chao, Esto ha sido hasta la todo por hoy. próxima. Hasta Chao. luego.